Kelebihan kebet kan polon. Ini sing menék kamen nyi, Rai. Oh, ada menanya, ada menanya kita. Kéngkén apa timpo nyai kan lah. Sing kita cara matimpo ya, tunggu jangan kita matajoh ada batisnya. Yén matimpo kéngkén. Batis yan ento, yan kalau matimpo ento nyi nak tuun malu nama ngata baca anu padangé. Oh, kéto ento ada tuunan. Busan nyi ngomong kéto sama pragat. Ba? Adi ningkang entut nyi ya, atep entut nyi ya. Batap. Batap. Ba. Jadi cengket bangkiang nyi ya. Oh, cengketan bangkiang. Heeh. Eh, kucang. Ngelongi janji. Kembang lesan. Aduh, dong Déwa Ratu. Tiang uluk-uluk jak panitia. Orang adi tiang pesu jam 7, boya jam 7, jam pesuang. Tengah 11 désa rai mara pesu. Kéné ba, tiang dadi nak luh. Angkiang tiang angsur. Tiang umur bang asan wayah. Aget titiang polih ngaturang ayah driki majeng sesuunan asugra tabik pakulun titiang. Biasane, Bu, gegaenan titiang kutang tiang. Sampai buung tiang traktor. Ya ampura banget tak keginan tiang nak liu. Yen semengan dadi titiang tukang traktor. Yen sampun jam 9 ngadep tiang bunga di Peken Mengwi. Yen peteng ngibur tiang majeng ring Ida Dane. Kene begeginan titiang. Wenten titiang driki ring jagat Dira. Ngiring pamargan Ida Nasugra tabik pakulun wala nateng ning Dira. Ida nang nglarang ane madan aji ugi kagiji pangiwa ane kagelaran Ida. Maduene sisia mawiwahan sakadi asapumangkin. Madue masih Ida sisia paling sayang. Mapesengan Iluh Rara. Sebet te kalintang sebet. Napi sane mawinan titiang sungsut te sakadi sapumangkin, sebet keneh titiang sakadi sapumangkin. Ida nak pilih kasih teken panjak teken sisia. Nak manang puluh padane cara jani. Yen bot ilmu panglayaan tingkat nista, Ida sak rai ane kalentah. Tu cara ges kajeng klione nasugra titiang pelih manca mantra. Nak pantes titiang dadi bade, tumpang solas, dadi cicing bengi lun tiang rumangku. Aget titiang setobrok ajak montor. Yen tobrok ajak montor, san di RS Sanglah tiang ngenah. Jani ngelah masih titiang adi madane besik, madane Luh Karung. Dija kaden. Oh. Sing teka-teka adin gelah. Sepet kalintang sepet keneh. Sakit kalintang sakit. Tuh cara busan tondene titiang sareng adin titiang. Mok, mok Made Rai nyai mok, kenten titiang. Benjap kengken ya suaginan nyai. Keto nyen magelah ayahan, magelah nak nut sante di belakang. Oh, sing bosang yang Scooby-Doo rauh. Keto nyen sepet titiang lah adi jani dija kaden. Ya mah kita tak tiang mengal polon totonan. Sing lekat-lekat. Eh, Rai. Dah, engken maksud nyelek-nyelek cang di jaba, engken maksudnya. Nyen sebenarnya, Nenek, no. Nyen sebenar sing idang nyi ngangate nyen munyin nyen ane. Yen cang benawang, ben cang betakon. Sajan nyi mula dadi mbok. Nyen sebenar, Nenek, nantu nak jani nak. Eh, nyi kudang lah adi kita nak malu. Oh, aden mbok Nenek nani Luh Karung, ah. Luh Karung bungut nyi Rai lah, eh, rarung, rarung. Oh, rarung. Karung bungut nyi, ah, abang-abang nyi, jongkak cang bungut nyi nah. Nah, do nanti kita awal Luh Rarung, atin gelah. Dan saja nyi apa orang nyi jak pisaga sakonya-onya nang jelek-jelek di ban apa nani yang di jaba kengken maksudnya? Ye, ne jero mangku tadi saksi ne. Ye cang sing ada nyelek ngelah tiang ati abesik. Sisia paling andel, paling jegeg, katane Luh Rarung. Nak keto mbok sing ada nyelek nyai. Keto mbok, keto makanya sing ningal sa di belakang kengken munyin ya. Kengken munyin cang. Jak jelek nyi cang, betawang cang nyi, sing demen jak cang ngomong, nak bener-bener jak cang nawarai. Sing lu, sing nak mbok ngajum, totona tawang nyi, anggo pembok pekenal. Prajani orang aja, eh, macam-macam nyerai matiba, malu matiba. Kemudian ada nyi cang matiba. Ya, boleh kita yang apa sunyi matiba. Oh, matiba, permisi. Heeh. Nah, antos malu. Pas lebihan kebet kan polongan di sini. Di sini menek kamen nyi, Rai. Oh, ada menanya, ada menanya kita. Kengken apa timpo nyai kan ngelah? Saya kita cara matiba ya, tunggu dia kita matajoh ada batisnya. Ya matiba kengken. Batis yan tek yan kalau matiba entot nyi nak tuun malu nama ngata aja anu padange. Oke, tentu ada tuunan. Ah. Busan nyi ngomong keto sama peragat. Ba? Adi ningkang entot nyi ya, atap entot nyi ya. Batap. Batap. Ba. Jadi cengket bangkiang nyi ya. Oh, cengketan bangkiang. Heeh. Eh, ujang jet ki kemalu ada rai. Kengken maksudnya ada aja cang nyengket ada bangkiang. Eh, ada aja nyengket bangkiang, ba bangkiang nyi kuri lah kuang jet nyi kuri. Dada nyi busungkan ke depan. Oh, gitu. Heeh. Oh, nah. Gampang, ci kéto. Oh, jani kéngkén jani cang né? Jani tuunan jitnya. Oh, tuunan jita? Nah. Aduh, loh. Kéngkén. Loh, sengkala, sengkala, buat mana sengkala, Mémé Déwa Ratu dengan terang ayam isi sengkala, kéngkén maksudnya? Lato-lato cang majepit, loh. Eh, lato-lato apa, apa nyi ngigal, Rai? Yé, lato-lato nak seumur hidup nyang atut tawang nyi. Lato-lato seumur hidup, eh, bo tawang kang ngaturang ayah. Nyi tegul nyak malu lato-lato nyi kuri apa? Yé, cabang ide busan tali tempi, jak panitia atau tali tempi, tali tempi, eh, tali sampi kita maksudnya? Heeh. Sing man? Sing man tali sempi. Yén sing man, eh, Pak Gita, tagian Pak Gita. Yén ada Pak Gita. Ada busan dong yang nyemaan gelungan yang aku tadi dibawain sama pakaiannya gitu sama dia. Oh, Pak Gita ané selem badang tuh. Awak nyi orang selem badang, orang nyi nak motor bagus nih, Rai. Oh, nak ulak mata nyi ya, nyi kan orang bagus. Ada busan ada Pak Gita, ada ané kata cang, apa nyemak pakaian cang gelungan jemain, apa pakaian cang jemain dibawain, aku seneng banget. Wah, saja. Ija Pak Gita orin apa balik di depan malah, Rai? Yé, tenangan Bapak, ada penonton, ada Pak Gita di depan, tawang nyi ngajak panak, dot nyi. Eh, Rai. Iya. Si Pak Gita koné adané. Pak nyén? Ita Murah koné adané. Nyén adané? Ita Murah. Tamora. Ya Tuhan, adan jelema tuh. Eh, Rai ngawang nyi ya. Eh, ada Rai. Iya. Saya kan jani yang kemenang, yang kepesu. Oh, nyi kepesu jani. Oh. Nah, yang kéto durusan ibani pesuan ibani. Eh, seoné cang pesu, coba malu tes tepuk tangan semeton ida dané sareng sami, Rai. Inggih, bajang semeton yang sareng sami, cang minta tepuk tangannya nih. Tadi ndo ulang mencepok, pang semangat. Iya, luar biasa. Nggih. Rai? Iya. Saya ke Nyai. Nggih, nggih, durusan, durusan, loh. Pusang ngana. Raris asona ngaung. Ade Rai. Iya, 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 iya. Ayo. Dong Déwa Ratu le. Rai? Kéngkén. Ah, kéto nak mara luung. Engké Rai mara cang pesu kéngkén Rai. Janji ngalih saé. Sing ngidang mbok dini ngalih nyi saé. Sing ngidang ngalih ada nyi saé, Rai. Sing ngidang. Ih, dini di gumi Tangun Titi masa sing ada, Rai? Sing ada, yén ada cara ibu-ibu dini tawang nyi. Kéngkén. Yén ada cara jero mangku bodéné luar biasa. Yén cara jero mangku né kéngkén. Bodéné gedé tawang nyi, bodi Vespa. Awak dija to gemuh adané sing gedé adané nawang alus nah iban nyi ya. Awang-awang nyi mata to gemuh adan jero mangku nawang ija ping alih cingak nak ditu. Yé, ya lawan jak cang nak beda Rai saja. Maksud bisa ija ngalih bodi cara kéné. Langka. Adi langka orang nyi. Hah? Adi langka. Jangan mau besik kan langka artiné. Oh, langka nyi kan ngaba bibah nyi besik. Yé, Rai? Kéngkén. Nah, apa uyut nyi busan, Rai? Maksud nyi bisa cang orang uyut tuh? Tunggu dia uyut tuh, cuma genep nyi orang-orang cangé. Cén orang murid paling sayang, nyi ajahin ané jelék-jelék, nyi ilmu léak tingkat rendah, mara nyi ajahin né. Éngkén maksudnya? Wah, sekan ané kéto. Ija sekan sing ada kita, apa dayané nak benar-benar, nak luung-luung, nak patuh. Wah, murid patuh. Bisa nyong orang patuh. Hah? Tuh, geus kajak lion tuh, cang ajak nyi tuh muruk ngeliak ditu di pempat, no. Éngkén emang nih? Kan nyai ngemang cang mantra. Hah? Nyi ba coba nyi ya. Ba coba cang ditu tuh nyi. Ija nyi ngeliak. Di pempat nih. Nyi belog, nyang ujang di pempat nih, yang di pempat nak sebegalang, kok nyang ujang di pempat nyi ngeliak. Dija nyi cang léak. Yang di pempat nyi ngeliak bahaya. Adi bahaya. Kok truna-truna, nah saya perkosa iban nyi ya. Ya perkosanya ya. Jadi nyak nyi ya. Bangsa, ih, kamu jadi nggak boleh gitu sebagai wanita. Tadi aku begitu. Coba kamu begitu sama Bang. Dia. Saja cangkemnya. Rai. Kéngkén. Salah kalau ngigel malah, Rai. Oh, ngigel ya nih. Ini barang lah itu. Oh, barang cang milu. Ayo. Tanya nenek. Lemah malengkah. Iya, titiang minta tepuk tangannya majeng ring semeton titiang sareng sami. Ayo le, digoyang sareng Gék Rempong. Sareng Gék Rempong, sing. Ini bareng goyang, Mas. Oh, bareng cang goyang, goyang. Rai. Demi kami bania, dapat dunia. Nah, kéngkén nenek lu. Adi sing mijit, adi kéto munyin tok né. Kéngkén ada yang munyin tok né. Cungih munyin né. Adi cungih. Oh. Bas keras ada tuh tawangi. Sekarang nangé. Sing ada tong. Ada naé. Ah, tuh pas. Dija jak tong né, bah. Dija jak tong né. Ya harus ditu posisinya. Wah, harus ditu posisi cang. Dija jak cang makipak. Isi tong. Isi tong. Ini ditu ngoyong. Oh, ditu cang ngoyong. Oke, ngerti nyi? Ngerti, gampang. Ayo, Rai. Adi bungut, adi bungut, tentang ya. Males sih, semua mana punya gitu. Saja. Ora nak, Rai, ora nih kan maksudnya ngerti sih, ya. Pocong apa gamelan, jang mulih, no? Engkén maksud ora nak, ya. Engkén apa metong, ah? Dija ja désa Rai ulung ditu tong. Yén sing ada tong, dadi tuk. Yén sing ada tuk, jak tong. Gih. Males. Ayo, nak, tong yang di belakang. Ayo, males. Mana tongnya? Ayo. Tong nah, pok nah. Wéh. Nyi, yén sing ada tong tuk, dah bungut nama tuk, nah, di mana, eh? Nah, maksud cang gamel, nah, dan tuk, sing bungut dan tuk. Tong enak, enak, nih. Oh, tong, jadi tong. Coba, orang nak tes, coba. Ceat. Apa gear, apa gear? Coba, gear. Coba tuknya ada, tuknya coba tuk aja. Ah, tuk nah, tuk nah. Tuk nah. Ah, tuk. Adi liu cedek. Wéh. Ah. Eh, sing liu, pok kan nih. Nah. Coba tuk, pok. Eh, jeneng nih. Pok ji jero mangku nah. Tuk pok ningkang jero mangku lah. Sing kéto maksud, amburan ningkang jero mangku nggih. Amburan nggih. Ah, munyi. Tutup jero mangku. Kan enak. Tuk, pok. Tuk, hah? Acepok, ai sing tuk acepok. Tuk acepok. Ah. Tuk pok jeneng iso dadi iki ketu majaran sesuunan. Ayo. Saja. Siap, Rai. Boh. Ayo. Lagi, lagi, lagi. Apa, apa, apa? Ditu nak nyi Rai. Adi nyi ditu sing tepuk cang, ah. Kan daso cang keto sing long batis cang, ah. Saja, Nyai. Protes kan nyi, ya. Nyi. Dan lebihan protes nyi. Aduh, yang umah dini nih. Kita lagi umah. Oh, yang umah sana. Saja. Capek akunya loh. Capek nyi. Bes lebihan gaya. Rai aliang ambulan, Rai, diolas, Rai. Tadi aliang cang ambulan. Kayaknya cang melahirkan, Rai. Gua melahirkan, Rai. Sing ada ambulan kang wang truk. Truk jenengnya punya anak melahirkan on truk. Tapi luar biasa, tepuk tangan demen nih Dédé nih semeton yang senantiasa. Iya, luar biasa. Rai, aku pasti masyarakat Karangasem nggih membalih di malu nih. Maksudnya bisa orang masyarakat Karangasem ya kan? Masyarakat Karangasem. Karangasem Selat. Oh, tadi gitu. Selat jalan. Sing jelas salah soalnya. Berarti kuangan tongos. Sing kuangan, nak mula ditu demen senengé. Oke. Yang nyak mai mau kumpul ini enggak di nih ya. Iya, Pak Aluh banyak ngeliat soalnya. Ya nanya ya, sing ada gitu. Nya wawanin malih apisan dumun nyi, cakupan tangan maka kara kalih. Inggih, cakupan tangan. Sané makta ajengan genahang dumun ajengané. Ampura banget titiang sané makta ajengan genahang dumun ajengané. Sané makta minuman genahang dumun minumané. Inggih, sané makta minuman genahang dumun minumané nggih. Nggih, sané makta HP genahang dumun HP-né nggih. Sané makta HP genahang dumun kertasé pang ten ilang. Lanang-lanang sané nyiap lanjaran genahang dumun lanjarané nggih. Sané makta lanjaran matiang jebos pang ten terbakar pura nggih. Nggih, sané nyangkol panak dados kutang dumun panak. Eh, tenang ya, dados kutang bakal sentuh panak bapak tenot nyi. Coba, eh. Wintu mana ampura Pak nyi. Sareng-sareng nyakupan tangan dumun niki antuk ngucarang pangastungkara panganjali umat. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Kénten kan becik, Rai. Ah, luar biasa. Benar, tepuk tangan buat kita semua dumun niki. Iya, semangat. Rai. Kénkén. Seperti pepatah mengatakan, Seperti pepatah mengatakan, tak kenal maka tak sayang. Tak kenal maka tak sayang. Makanya tiang memperkenalkan diri dumun. Oh, menyi memperkenalkan diri. Tiang adané nama panggilannya Gék Rempong. Oh, nama panggil Gék Rempong. Oh, ya, nama panjang beda, biin. Oh, ngelah nama panjang? Iya. Ya, ngelah lah nama panjang karena pemberian dari orang tua. Oh, pemberian dari orang tuanya. Ya, uling aji yang ajak uling mama yang ini. Oh, uling aji ajak mamanya. Oh, karena mereka berdua adalah pada nama pernikahan blasteran. Oh, blasteran. Jadi yang tuh kelahiran blasteran, aji yang asli orang Bali. Oh, aji nyi nak Bali. Mama yang nak Jawa. Oh, mama nyi nak Jawa. Heeh, mama yang asli uling Jawa. Nikah aja aji yang di Bali. Nikah aja aji di Bali. Jadi kan mama yang darah Jawa, aji yang darah Bali. Darah Bali. Nganten lah mereka jadi satu, ngaé lah panak lekat asiang. Oh, lekat caranya. Heeh, darah Jawa dengan darah Bali dicampur jadilah aku. Oh, tadi nih. Ah, darah kotor. Oh, pas, betul, darah kotor cocok. Maksudnya, emang nyi sing kotor? Ya, cang sing kotor, cang kan jegég. Dija nyi jegég, Rai, mé Déwa Ratu. Kénkén Déwa Ratu bungutnya. Yan uling bedur saja jegég, Rai. Jegég, cang. Yan nuwun apa dek mana? Kénkén. Yan cara yang kan uling bedur jegég. Heeh. Tuan, masih ada cantik-cantiknya. Masih ada cantik-cantiknya. Kulit putih. Kulit putih. Gading. Gading. Coba nyi ke depan, Rai. Kénkén. Pang pek ajak lampu, pang cingak ajak kameramen semua. Ya. Heeh. Coba nyi buka kamen nyi. Agak penek kamen nyi. Cerbe. Cocok ajak batis cang nyi, Bu. Iya, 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 iya. Oh, Ratu, percis cara tain cecek, Bu, nggih. Saja ada perawatan. Tain nyi nepuk tain cecek. Tain. Apa warnané? Coklat. Dija ya. Warnané putih ajak selem, Rai. Oh, putih ajak selem. Cang putih nih. Oh, ini putih nih. Ini selem. Ini selem nih, cocok. Cocok, kénkén. Iya, nadung ajak dua tuh anjing. Kénkén. Dadiné zebra cross. Bunget nyi ya. Sekarang nyi mémé Déwa Ratu buat awang kal ngigal, ba. Ngigal ketemu di rumah cang pak di Keramitan nyi singgah anak malu nawang. Yé, cang langsung lah kemo ke rumahnya ke Keramitan. Sing ada mama nyi kan ada. Mama cang tak kena, eh. Yé, bo, mama, mama, Gék Rempong dija to ya nak tu kayeh, kata mama. Yé, yang nak bangi dia lulur, mak, nenen ba jam 7, kata cang. Tuh, ditu di Balé Daja, kata mama. Ba jemaknya lulur. Oh, langsung cang ke Balé Daja. Ba jemaknya? Ba jemak tadi sako tuh. Oh, ba jemak abo nyi mai sa. Abo cang mai. Oh, ba lulur nyi ya? Yé, kan langsung tepuk nyi cang melulur san di belakang. Hah? Seken malu melulur? Ba melulur. Tadi nu badang ya? Tuh lulurannya gedé itu. Gedé? Oh, ini lantang tuh lo. Lantang gedé. Oh, ada botol Aqua tuh. Eh, sing lulur tuh, Rai. Kénkén maksud nyi nak tuh kan ada ditu di sako. Eh, lulur cang makelompok warna barak nawang nginengnya. Oh, mau kelompok warna barak? Ya, botol Aqua sing lulur. Apa? Oli. Oli tuh. Né tanggung jawab di batis aké né. Gara-gara nyi kéné ban nyi batis waa. Adi batis ini si variasi, Rai. Maksud ini seorang variasi. Iya, di selem, selem, selem gitu. Yé, jangan salah, inan sugih batis cang tuh. Apa né inan sugih batis nyi suak gitu, ah? Né orang nyi batis suak. Hah? Tuh nyi ngelah batis cara cang. Engkén? Tuh nyi toko emas berjalan. Maksudnya? Liu ada permata, no. Saya permata bekas luka, inang coba. Mémé mau tato isi. Adi sing nyak warnané. Adi patuh warna tato aja lawan batisnya. Ya, sudah, adi ngebeng-ngebeng gitu. Iraga dini dadi wang jero, dadi sisia. Oke, Dora. Benar. Ih, luar biasa. Kéngkén nyi misi kedék luar biasa nyi. Ngene. Suka tanpa wali duka. Kéngkén nyi dadi sisia lo. Kan gitu sisia. Oké, Rai. Kéngkén lo. Oh. Yan orang liang jak sebat nak apa dana? Sing ngidang ada sing ngidang malasang, ba, Rai. Bener pisan. Yan sebat dong, dong, sebat temen, Rai. Patut. Aja yan sebat né lawan jak liang cangé, suba joh liang cangé luung demen cangé. Liangé suba joh. Apa sané mawinan nyi liang? Eh, Rai, tugas kematian Patih Madri, Rai. Nyi nawang nggak inget nya? Tugas dia anak ngamandam, anak madan Patih Madri. Jani Rai, suba berhasil cang, Rai. Oh, suba ngidang, ya, anak madan, madan, madan Patih Madri. Bang ngidang mau mati, saya ngidang ben berkutik, Rai. Nah, yén begitu nyi babaosnya ya. Kéngkén? Bang sing yén kali saja ki Sang Hyang Surya. Kéngkén emang nih. Jadi tangkil maja ke Hyang Betari. Iya. Sinuhun. Sinuhun, nak. Aja, Rai. Laporan yang dene, Rai. Bener. Aja, berita bahagia ini harus segera dilaporkan. Bener tuh, ané kelalih. Bang sing jalan kasep, yuk, yuk, yuk. Itu jalan dab-daban. Ayo, Rai. Ila, ila, den gelah, jalan bedabdab. Rai, kéngkén. Nyanyi matur-matur, Rai. Oh, jadi cang ané matur. Matur ngijeng Hyang Sinuhun. Nah, yén kéto melah nih banyak ngelih tongos. Oké, Rai. Nah, sugra singgih pakulun titiang. Duh, Hyang Sinuhun. Durusan, durusan Ratu Medar Ratu, titiang sareng adi titiang Luh Rara. Sampun siaga ritatkala palungguh cokor I Ratu medal minakadi sapumangkin. Durusang, durusang Medar Ratu. Waranane Iya. Dingeh nyi, Rai. Kéngkén. Marum monto jak magejerang asané, Rai. Bener. Iya, iya, to sira walunating ira. Iya, iya, antriwus ya, tiyang arcana, iya, to sira yang, yang sinembah. Dadi karenga, karenga denira. Sira palimaranira kateking sisian kusayang, iya, to menawa sampun prapta. Wali, wali. Singgih, singgih titiang Ratu, Hyang Sinuhun. Iya, saya muang sisian puniki nararung poinganita. Inggih, inggih titiang Ratu, Hyang Sinuhun. Iya, taning yukti kita sampun prapta watangkila. Ayu, ayu, kita nunaning pariyata. Singgih, singgih, durusang Medar Ratu. Iya, iya, teki sira walunating ira wiparaya jatuhaking saba. Jadi. Om sembah ninggah nata tinggah lana triloka sarana. Nah, sugra singgih pakulun titiang Ratu Hyang Sinunggil. Aksi, aksi sembah baktin titiang. Ritatkala Palungguh Cokor I Ratu medal mina sakadi asakumangkin, Ratu. Oh, iya, triwasti ningalin. Iya. Oh, daya paliwaraning désak rai aduh matur. Singgih, singgih, titiang. Yaning mangkana yata sampun kateriman yata sembah. Mawali yata kang pangastawa mulih yata marwantani Hyang Hyang. Singgih, singgih, sayuwakti pisan, Ratu. Oh, iya, iya. Yan yang kelah cedaning pusira walunaken dirah cedan. Nah, sugra singgih pakulun titiang Ratu Hyang Sinunggil. Yen rereh titiang kawibawan Palungguh Cokor I Ratu, minangkadi sakadi ring muncukin gunung. Baya jalatur titiang matur, sakadi Sang Hyang Pasupati, mapalemahan Sang Giri Putri Ratu. Iya, iya, mongah, iya, marwantening tungtunging giri. Iya, iya, makaluwir sira Sang Hyang Pasupati. Sayuwakti pisan, Ratu. Wantian mawibawa. Mawibawa pisan. Wah, iya tening mangkana kayu nunaning paryane. Boya ja titiang muji-muji, Ratu. Wantah sayuwakti. Boleh, boleh. Inggih, titiang Ratu. Oh, iya, hayu. Boya ja titiang mangejo, Ratu. Iya, iya, lah, enak dap-dap kena ya terus sira mangke bidang kata lagi. Titiang, titiang wantah sairing, Ratu. Kali lagi. Iya. Eng Sultan Nira. Waduh. Waduh. Iya, iya, to Bali, waduh. Poin ngandika. Singgih, singgih, titiang Ratu Hyang Sinunggil. Iya, iya, sungkawa, ya, cerita kapi bulan kaya mangke Bali, waduh. Dah, dah, Déwa Ratu. Suka seperti sekali sampun mangke. Sampun apa? Iya, iya, apa marmitanyan mangkana? Iya, te Bali, waduh. Singgih, singgih, titiang Ratu. Iya, anu menget, menget katur di parmananing ulun kaya mangke. Ari kawangsulaken sunutku. Niratna mangali marwanta ning jagat. Duh, duh, Déwa Ratu. Engké, Rai. Madué Ida Oka asiki. Kawangsul kabayang-bayang mai ring jagat Nirala. Iya, taya kasenguh dening nating Kediri Raja. Sira niratna mangali. Iya, taya hanglaraken manis tiang neluh ngrancana. Tawangi. Engkén, Rai. Kapisuna kanida nglarang ané madan aji pangiwa, aji pangléak. Apa nyaina? Iya, taya hurung-hurung, iya, taya pinaka Arda Nariswari. Jalan. Buung anggoné kurana aja. Raja ditu ring Kediri Raja, tawangé panak né bisa ngléak. Yan tiang nika yata metu, yata sungkawa, yata ritual. Cia. Yata ya kéwala. Metu merang yata ritual. Ah, yén kéné ampun titiang seneng sakadu sakumangkin. Wah, tiang-tiang menget ya teri ketaduhannya. Iya, iya, teri mulun ngutus kita. Wah, mangkutaken ya terakhir patih mati. Karyang punapa ya sekarang. Nih, bocani. Kéngkén, Rai. Nyai matur kén Hyang Sinuhun. Ikan awang sebab beritané, Rai. Oh. I coba naé, Rai. Cang besek. Temen natén cang, Rai, natén ya. Nah, sugra titiang Ratu. Yang parah. Sampunang malih sangsaya tekén paukudan titiang majeng ring adi titiang Luh Rara. I Patih Madri sampun padem. Yaning wah yan salah pamarna yata sira walun nateng dirah. Parakriyan Patih Madri sampun padem. Ainggih sayuwakti. Ya, iya kasidan kita amejahaken. Sayuwakti pisan. Iya, iya. Iya. Iya, ada ning wit. Ada ritual sira walun nateng dirah. Iya, taya sampun sida, iya, ta polih-polih. Wah, iya, nyalanaken, iya, ta, duh, iya, ta. Inggih, sapunapi mangkin? Iya, ning mangkana, lamakaning tan malama. Lamakaning rugada, iya, ta, kalang jak. Ini aja. Ah, badingah nyia. Kéngkén, Rai. Kéngkén ja sepatutné Nyai ngelah masih adi ya jak makejang. Hah? Pangidang Nyai ngaé wuk ditu jagat ring Kediri Raja. Iya, taya monati pamuyangan marang pecingkemane lebu ya to di jagat ring Kediri Raja. Kéngkén ja cara Nyai. Ah. Pangidang Nyai dadi paguyangan warak ditu to. Gitu, Bang, menyalatik kan, Rai. Iya, sira Prabu ning ngelang ya mangda sida prapta penyelak iya ya gitu. Pang patut, pang penyah, pang wuk. Iya, taya sangapa kasinanggeh sira walun nateng dirah. Kelamakaning tan maboya, ta sira watekin wada, iya ta marwantaning jagat Kediri Raja. Wah, singgih. Iya, taya mangke dauhaken, iya ta watekin sisir. Oh, pareng tumut juga marwantaning kayangan dalem. Wiparaya minta sih lugraha lawan sira yang yang sinema. Nah, sugra titiang Ratu. Yén kénten yén ketel pawacana Palungguh Cokor I Ratu, titiang ané ngaokan adin-adin titiang. Wah, ya tepenak jegati, jegati kita. Menyiakan manusia sira. Hadir. Eh, adin, adin, ni mau kiai ajak makejang lo. Pesuang, pesuang, iba Nyai lo. Tangkil, tangkil, Nyai lo. Nah, yén kéto dabdaban, dabdaban iban nyainé. Nah, pang kéto lah, lah, lah. Oh, iya. Iya, tios menawa sampun pranamya wateking sisihan yata prapta. Inggih niki ampun nampek, makasami sampun tangkil sisia. Iya. Iya, tios kita sisian-sisianku pada sami. Eh, sisian-sisian mémé nyai ajak makejang, Luh. Iya, telah bék-békakena sarutin kekalih. Ah, jani bét-bétan kuping nyai bakal dadua. Rengenakena, rekenakena, yata sojar sira walu nateng dirah kaya baki. Ah, dingahan munyin méméné. Iya, tiya apa marmitanian sira walu nateng dirah, anuta yata kita parek tangkil lawan sira walu nateng dirah. Apa sané mawinan mémé ngutus nyai mai? Pang prasida nyai tangkil ka kukuran mémé. Iya, tiya lamakaning sida mawuruh sira walu nateng dirah, yata keng pabaktin ta kita madadi sisia. Ah. Kénkén nyai, bakti nyai apa sing masaut-masaut nyai, Luh? Inggih, pakulun paduka Hyang Betari. Anada ngiring. Iya. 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 Iya, tening mangkana gatita, iya, rituasing ulun kaya mangké. Dadi liang paidep méméné buka jani. Yén dados titiang uning, liangé minakadi sakadi sapunapi, sapunapi? Rasa cager mémé ngelah sisia buka jani. Niki ampun sisian Palungguh Cokor ya Ratu. Sida lakar mabéla pati. Bakti lawaning guru. Hah? Kénkén ja cara nyai, pang nyidang nyai ngerahan urip nyai mabéla bakti nyai. Magit. Iya, iya, ta papareng kita tumut tet uri sira kipun. Wiparaya jumujuk yata marwatan ing kayangan dalem. Nah, yén kéto, bangun-bangun nyai Luh ajak makejang, makemo nyai tangkil ka kayangan dalem. Ya, kelampah ya. Lumaku puan isin. Oh, iya. Melahang, melahang, nyai ngalih tongos. Iya, tiya menawa sampun parada marwantening kayangan dalem. Disubane nyai neked dini ring kayangan dalem, Luh. Iya, iya, telah enak pada becik gata kalungguh te. Melah-melahang nyai ngalih tongos. Kénkén sepatut swaginan swadarmane dadi sisia. Jawate nyai matimpuh, matimpuh jawate cakupan limane cakupan, Luh. Gambahan bok nyainé, Luh. Tunggalakena yata ikang nyanan te. Bayu sabda idep te. Besikan kenehnya. Lamakaning sida yata lugrahan sira Hyang Hyanging Betari nyusup yata marwantening angga sariranta. Hah? Panyusup panugrahan Ida Hyang Betari pang nyai nawang. Wah, yata ya para sisia para sami. Enak-enak mangké sregepaken ikan anggat nyanan. Hah? Tekekan keneh nyainé, Luh. Mawali, mawali, mawali kita. Oh iya, ta kita hang yungang mungungan iya ta paling kiang Hyanging Betari. Makipakan, Nyai, makipakan. Ya, makipakan, Nyai, mabalik, Nyai. Pang sing nyi ngejitin. Ya, iri sadakala pusira Walu Nateng Dirah sampun prapta mara wonten ing kahyangan dalem. Singgih Ratu. Wantian anunggalaken ikanang bayu sabda Ida. Watiya kumatur pusira mangkin majeng ring Hyang Hyang Betari. Singgih. Pakulun paduka Hyang Hyang Betari. Kasamuakena, kasamuakena, kiyata king wangi. Walu Nateng Dirah kiyata parek. Umedek ri sadnyan ira kaya-kaya mangkin. Yata yeh matu sangkawa sungkawa dukita yata ri pamarikin ira. Lah kenak pakulun paduka Betari. Kerta lugraka lawan sira Walu Nateng Dirah. Yata lamakaning sida yata. Angrukaken yata punang negari yata ya Kadiri Raja. Mangkana, mangkana yata ya. Sinaturan ira Walu Nateng Dirah. Inemetin Sang Hyang Kelima. Inunggutin ira Sang Hyang Antabaru dan Iya, ati kesamuaken pun sira Walu Nateng Dirah. Iya, iya, te para sangga pulun yata ngogah, ngogah keri tapa yasaning pakulun paduka Betari. Iya, iya, para pedek ing kene yata maperih lamakaning sita. Ati kerta lugra kelawan sira walunating ira. Iya, iya, lamakaning mawurah, iya, pakulun paduka Betari. Iya, iya, tiki sila walunating dirah. Minta sih kerta lugra lamakaning sida yata angrukaken nikanang jagat Kediri Raja. Iya, dening mangkana katrimanan yata sah dilugrahaken. Lah, kenak tinibana, tinibana li kajanan sira. Iya, ada ya singgih. Wah, iya, mapan sampun kerta lugraha dening. Iya, iya, tika sira walunating dirah. Wiparaya, iya, iya. Anu ngalaken ikanang bayu sabda kita. Lamakaning sida, iya, iya. Wana dililah iya bersama. Dadi mangkat. Sampun akéh panugrahan ngarik ini. Iya. Mangkin Hyang Betari pacang tahu. Wadya samua kena yata risadekal sampun sida paweh pada perang. Yata lah kena pada alunguh, alunguh Hyang Betari yata marawantan singgasana. Iya, iya, para sisihan-sisihan kepada sama. Sisihan-sisihan mémé nyai ajak makejang lu. Iya, iya, mapan sampun sida lugraha sira Hyang Betari. Disubane nyai-nyai polih panugrahan lu. Wah, enak pepareng, pepareng rehakena yata kawisesanta. Jani rehan, rehan kawisesan nyaine. Dadi apa ja keneh nyaine? Iya, iyalah, jumujug yata kita maruwantening catus patih. Kema, Nyai, ka catus pata, Nyai. Iya, iya, réh kakena kawisésan. Ditu ya tongos nyai ngeréhang lo. Iya, iya, minta panugrahan nira Sang Hyang Catur Patra. Sang Hyang Kalantaka yata wiryati silwat kedewani. Iya, iya, kana juga yata kita jumujuk malawantening sétra babayangan. Oh, ya di sétra babayangan ya nyai ngeréhang. Iya, telamakaning sida mawisésa kawisésan. Pang mawisésa nyai kawisésan nyainé. Lah, iya, iya, amit wangké wong raré. Hah? Pang manyi tetadahan wangké wong raré. Lamakaning sida menadi yata tawul lawan sira Hyang Hyang Betari. Mangkana yata piujar sira walutating diraka ya baki. Sira. Waduh. Wantian mangké kanungalikanang sukun. Wadaya picelaka juga lawan kita. Lamakaning sida mamurti yata pangliakan. Iya, iya, temangké ngredana pusira walunating dirah. Ngajap-ajap sira Sang Hyang Pasupati, Sang Hyang Siwa, iya, iya, Sang Hyang Ludra Mahayang. Lamakaning sida pamurtian iya, iya, walunating dirah. Rog iya, kanang pulau Kediri Raja. Di subané nyai kawisésan nyai lu. Kéngkén ja cara nyai apa ngidang nyai nguugang né madan Kediri Raja. Iya, iya, mangkana, mangkana pangresikan dira walunating. Iya. Boleh, boleh. Singgih titiang Ratu. Ayo, nunaning pariyata. Singgih boya ja titiang manja. Lah, yata kita pepareng tut uri sisian kupersama. Ah, nyai sisian kelah aja. Mai kemo nyai ke Kediri Raja, kéngkén ja sepatutné, pang ngidang nyai ngewu.